Caliak lah kalua lo, samak ati den dari tadi tu. Ma nyo tukang nan agiah aia tu? Weh, ni ah. Sadang auih dulu ah. Eh, hujan, lanjut taduah lah ya. Manga lo iko tukang dang ah? Tu, iko tukang aia lah tatak ni den tu pai kopi tadi, gaya goreng tadi, gaya. Tukang tu nan laki si Eli, nan Eli marah samo aku tu ah. Den, abang ko lah baduduak, uda ko lah baduduak baduo, saya ko sangko iko tukang antu ni, den. Lah bakatabuang agiah aia teh. Lah tabuang abih nyo ni. Mungkin kau selalu menduga diriku tak pernah memahamimu. Mungkin kau selalu curiga ada yang lain, dan kuduakan cintamu. Eh, hujan lah. Taduah lah. Cak taduah lah, nak. Kasih nan tu lah. Askol dulu lah. Eh, hujan ni. Lanjut duduak siko, lagu-lagu awak siko nak. Ah, ya. Ni, Bang Manti. Ado urang rumah. Ado urang rumah tu. Itu singkok ah. Iyo. Ah, duduak siko lu. Kalau duduak, apo yo, balagu-lagu, cek jan, iyo, cek jan taduah nak. Sayang, mengapa masih saja kau ragukan cintaku, ketulusan hatiku? Ah, namuah ndak? Labek jan, ah. Tan gitar siko. Rancak tak gitar nak, labek jan. Iyo. Mabiak gitar lai ko. Ayo, tapi ndak lah. Ndak. Ndak ado. Eh. Eh, den agiah makanan lauak den tu ah. Mah, tambah gadang bisa den jua ka balai. Lauak maha ini ko mah. Ma lah lauak den ko ndak ado isi. Tigo ari balakang den isi ko. Alun gadang lah. Lah jam bara ko. Alun tibo urang tukang melok jalan den lah ya. Apuak di dalam itu tu. Uncu! Uncu! Apuak! Ah, ni? Baa tu taranga ko den maimbau ko. Oh, ndak taranga doh, ujan labek ah. Mau ujan bau ka ujan bau. Yo, baa den jauah yo biliak tadi. Lah tu caliak lah urang tukang tu, lah tibo urang tukang melok jalan. Deh, den caliak lah tukang manga tu. Oh, melok jalan. Deh. Jalan jaleh ka bacor mah tu, bukan lah ujan labek ko lacah be ko. Tapi lah caliak urang tukang tu lah tibo apo alun. Deh. Ujan macam manga ko ujan labek ah. Belok. Tambah gaca panjuik lah nyo. Ko dicor jalan tu, beko gaca panjuik beko. Ah, lah tibo urang tukang. Taduah ko mah. Ni, lah tibo urang tukang ni, tapi nyo bataduah ujan. Lah tibo nyo? Lah. Eh, uncatan lah aia kan lo. Deh, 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 deh. Den sudah mah. Aia nyo pado kopi ndak? Ndak usah lo. Deh. Oh, lalu dah. Ko iyo, bali kopi ke di sinan lah. Ayo, ayo, ayo. Terus, ada lagi, Bang. Eh, asuh nak. Ayo, hujan. Ya. Ayo, datang hilang lah. Goyang ni tu, Bang. Dah, Bang, dah, weh, dah. Dah, tadi, Bang. Ya. Mati lah iyo deh. Wah, ada anaknya. Iya. Goyang tu dia. Deh. Pi goyang nak. Elok lah nak. Tak nak je. Goyang lah. Makan lo. Dah lamo tibo dah. Han tahu. Hari hujan tadi taduah sayang. Taduah dulu dah. Ado gitar kan ada? Wei. Iyolah, so mananti hujan taduah balagu kan sini tu dah. Oh, ada gitar. Kau nak ondai gitar. Oh. Gitar dulu, Bang, ah. Tak ada rasa cinta. Antara kita kini tinggal kenangan. Ingin ku lupakan semua tentang dirimu. Ni lah jadi diagiah dek apak tadi urang tukang ni. Aia tu ha. Bunyi balalagu ni. Samak aka den ari ka kaujan gai, antah nan dibuek di sinan tu. Buek ka kaujan labek gai. Manga Anco? Ado, ado, ko, lagu ah. Lah latak aia urang tu. Alah, latak aia ko, alah minum gai urang tukang ko ah. Kanai manga balagu ka melok jalan tu mah ka balagu. Tu ka manga lo dah lah. Tu balagu mantian ujan taduah. Eh, ndak, batukang lah cubo tu. Tak tahu aku, aia dilatak dek ah. Awak numpang bataduah je, eh. Entah, baco lah, dek. Bagitar-gitar mah nanti lah aia ka taduah je. Tu baco lah. Gitar lah. Baco wae tu. Iyo, iyo nyo lah. Ko, macam bisa auih. Iyo. Bisa taduah kan? Bisa makan goyang kan? Iyo. Iyo. Buat den ko ado-ado lah, den suruah manyalang tajak ka simar. Ni muncuang aja dapek bana tu ka urang ko. Anu malah siapo ko. Ha. Lai umah apo, Wak? Eh, lai, ah, tu, Kak. Eh, itulah, panik den induak den ko. Manga? Uniang kat rumah. Oh, lain dak, lain lah, kang tahu macam makan lauak. Tadanga dek nyo ndak? Ndak. Ado maleh den jo Uniang tu, muncuang. Maleh. Samo tahu lah awak uni den tu. Induak den ko, ah. Manga? Lame den inyo, tau iko ujan gai, bajang tajak gai, disuruah kamari ko, ha. Tajak, kanai ka tajak? Induak den mangkui sawah gai ko, ha. Eh, ndak bisa ati doh aku, urang tukang uni ni ka bagarak lo, ah. Eh, baa nak bisa sabanta nyo. Ndak bisa, mungkin beko heboh-heboh lo ni, ko tajak nan lain, tak salang lah. Tajak nan lain, tajak, ado tajak lain ndak? Lain. Lain tu. Ado tajak, eh? Eh, nan jaleh turun ka lah teh Honda ko lu, ah. Ko masalah tajak bisa yo, ko tu nyo. Bisa nak? Bisa. Iya. Turun lah lu. Buliah den duduak siko ko. Oh, buliah duduak ka. Urang tukang tu bisa duduak lah siko, duduak situ lah. Nah, ai. Masuak lah den kadang-kadang. Assalamualaikum. Duh, memang masuak lah anak siapa ko, ko ai. Deh, habih je lah. Eh, tambah aia dah. Auih bana udah kiro mah. Ah, ndak baa dah. Ujan nyo ah. Ndak baa dah. Bukan barangkang, iyo. Tambah ka dalam santan udah deh. Deh. Lah jadi datak dari tadi tu, ha. Apo lai ko? Aia ni, ah. Urang tukang suruah nambah aia, aia labiah, tambah ka balakang lu, ah. Lai jadi yang tan tadi? Lah, aku mah nambah ka balakang yang lewat tan tadi. Banyak bana tu auih, auih, ah, namonyo banyak bana. Eh, rancak lo ruang tamu, eh. Ma tajak deh. Ih, ko rancak gai, ha. Ko sia lo kok siko simbar ko dah balaki rumah abak ko ado kok siko ko. Curiga lo den mah. Deh, lurus deh. Alah, deh sanang lai. Wah, si den dimbok lah pulang dah ko dah. Tak siko urang. Yo rancak lo ruang tamu, eh. Eh, sanangnyo den siko lai. Oh iyo, den ka mancari tajak kamari, eh. Tak mungkin urang tukang baduo tu doh, susah rapi tu, ado tukang di rumah siapo. Gaya siapo banyak nah. Ni pilah tu, tu. Mano ni? Aku sia lo manga lo nak sepau siko. Ni deh. Manga ni? Manga ko mangarapek-ngarapek rumah den tu? Ndak ado den mangarapiak, ado den masalah wae siko sopa ko seng-seng enek nye. Salah bana ni ko ampak den mah, eh. Manga ko main? Den ka manyalang tajak ka siapo tadi rencana den, ah? Tajak a ko salang tu, mah? Tajak, tajak, induak den manyuruah mangkui sawah. Tajak a namonyo, tajak a namonyo lai. Rancak ko awak nyalang tajak, mah. Itu baa kecek den lai, induak den panik den dek, ya. Den ko nak sanang diam dek induak den ko, panik den dek, eh. Ko mancari tajak umah mangarapiak-garapiak. Ado duduak, eh, nye. Salah sangaik dek au ni ko, ko. Jan tajak, ah. Tu, den paguno den tajak, kana den kawan den tajak. Kana den ni tajak. Kana ni tajak den. Yalah, urang tukang ni kan bagarak, eh. Tukang ah, sarapi tu baju, eh. Tukang uni, untuak ni den ni. Tu uni den ni. Iyo, tukang ah, sarapi tu baju, eh. Nampak. Agak curiga, gade malah dokok, gade ruang tamu ko nampak den kini mah. Nampak ndak balaki gade doh. Nampak ndak ado jando ko kecek nu. Ngeri bana mah, ye. Allah, ka gosip. Induak den ko, den gosip pasal induak den ko. Demi Allah, tu ni, ah, makin nak, ado tang tajak kecek den. Kalera dek anak sepau ge, tajak awak dah kena salang, awak tu tungok ane. Eh, nyak nak gaya si Mar tu mah. Ko mah tajak ah, basasalahan sangaik IDM bak den mah. Oi, ni Mar! Kamari dah lo! Apo dek kau lai ko ah? Kan iko di den tajak ko di den, ha, iko di den, eh. Kan ado duo pilihan, nan pendek ciek, nan panjang ciek, nan. Mano nan pendek, nan panjang, nan panjang gadang ko nampak den ciek nyo. Jan nan panjang lo kau bawa lah, nan panjang tu guno den. Ni ciek nah, iko di den, eh, nan gadang, nan panjang, nan gadang ko di den, eh. Amuah takah ko pun di den. Ako ka manyalang ko mamiliah lo. Iyo, ko nyalang ko. Mungkin nan buak ka den salang ni, ka den. Waduh, nan pendek, nan pendek ko buek kau. Iko tu manyangkuik sawah den ko, den ko nyo. Ko matalo, matalo tu. Sawah gadang, sawah den ko doh. Ya Allah, kau ni ko kaduang ka epa tu ko. Indak den manyuruah nan takah ko dek enek eh. Bisa takah-takah ko ka sawah ya. Den ko jadi den bok lo kini ha. Bok lo, den bok lo. Dek alah ko iya. Wak ko puno doh sadolah tu mah ha. Duh, bana anak sepa we nyalah manyalang tu, nak tuduah untuang oleh tu. Sepa we tambah ngasuah lo manyalang tajak mai ko lah. Kalera si Marco mah, bila dia nak tajak eko mambalak. Tak paralu den, den dapek tajak, den dapek tajak, den dapek tajak. Iduik den sanang, aden ado gaduah. Huh. Uni. Tajak disalang, sadonyo ka disalang, aden ka batukang, aden ka bagarak, tu ah. Kanai tajak lagi den tu mah. Eh, den ata lah tambah iyo, urang tukang tadi lu ah. Kanak-kanak tadi di ma nyo? Tu di lua, nyo main-main nyo kawan tu ah. Watan aja tu urang tukang tadi. Yo tak lagi lah, samak ati den caliak ya. Eh, siko jo urang tukang tadi. Ko bang ah, minum dulu bang. Tapi bang suruah tambah iyo tadi. Ah, iyo, iyo, Pak. Iyo. Boleh lo. Deh. Lah cari buhik tadi ah. Liek lah kalua lo, samak ati den dari tadi tu. Ma nyo tukang nan agiah aia tu? Ko ni ah, sadang auih dulu ah. Hujan, lanjut taduah lah ya. Manga lai ko tukang dang ah? Tu, beko tukang dah aia lah tataan di den tu apo di kopi tadi ka, goreng tadi ka. Tukang tu nan laki si Eli, nan Eli marah samo aku tu ah. Den, abang ko lah baduduak, uda ko lah baduduak baduo, sayo ko sangko iko tukang antu di den. Lah bakatabuang agiah aia teh. Lah tabuang abih nyo ni. Basi den beko goreng ko sasoi tadi tu ah. Bagian kopi untuak laki si Eli tu lai. Lalu den suruah mancaliak, ndak tantu diang doh nama nan tukang, nama ndak tukang. Tantu ado ni sabuik tadi. Laki si Eli, cari laki si Eli. Laki si Eli. Ha, kama tu urang tukang jaga tu. Ini sumbarang agiah aia tu kurang. Ni mah tantu den nyo duduak siko tadi, kiro urang manumpang bataduah hujan kiro. Mah tantu den ko sangko urang tukang. Tadi mamelok jalan ni lai tu tukang. Tantu den lah. Lah abih sadolah ya. Yo ka den agiah urang tukang makan ni lai. Ah, nan dicaliak tu dah labi uda tadi tu, Jolek. Ah, nan dicaliak lah jaleh, ko kopi untuak urang tukang mah. Iko ko makan dang mah. Makan dulu. Iko makan. Ha, ha. Ko makan. Makan.